E suela mes lo disidí pa esnan ku sí pa yunan ku di e. Trata ei ami no mira e kos ei mas, pasobra e kos ei ta stroba tur desaroyo e. Cultural. E lasto e lasto tabata na aña 2009 na Punda. Maar dat dat zijn dan meer de keuzes die die landen kunnen Nan ta bisa ke ta pasa no sa detaye. Pero no e por ainda tanto mi atencion. Mi ta gaita come pan cu manteca. Pero mi no ta gusta si caminda mi ta bisa bo cu e hende pober rico tin mester e sentiment. Buen resultado claro. Abo mester drenta parlamento e biaha aki si pasobra mi sa cu bo ta biaha aki nan school den client prome cu e minister aki no kere cu nan prome cu. Hey Shonan, welkom, bon bini. Kon ta? Kon bai ki dia di awe? Kon ta ku e dushi weer personan aki na Hulanda? Kon ta ku e dushi weer personan aya na Kòrsou? Segun mi awe si lo mester di solo pasobra mi no tene nada ainda. Welkom serka nos, bon bini riba bo pagina Entrevista ku awe otro programa sumamente interesante. Awe otro programa ku nos ta ban kombersá ku invitado ku no ta deskonosí pero ku sigur tin hopi kos ku nos kombersá riba dje riba e dia di awe. Na mi saludá primeramente mi kolega Netty ku ta huntu ku mi. Netty kon ta? Bon, danki Javier. Bon nochi, bon tardi na tur hende. Danki pa sigui nos un biaha mas riba boso plataforma preferí ku ta Entrevista Ku. Sigur, sigur. Netty, kon bai ku e dia di awe entonces ei? E dia di awe, ma drumi, m'a sosegá hopi, mester gaña, m'a sosegá hopi, m'a lanta lat. Pero for di ora ku mi a lanta asina e telefòn a keda tambe. Te ku awor aki mi ta sinta ku un telefòn i mi ta live. Así no ta keda. Hopi desaroyo, hopi kos ta andando, hopi stress den sierto partido politikonan. Shownan ban poko poko trankilisá e kabesnan anto purba na ahuntá e propósitonan huntu, no? No hasi kosnan pa loko. Palabrá e kosnan bon. Sigur, sigur. Palabrá e kosnan bon, anto keda pendiente ki atu pa Bertha. Atu Bertha tin par di kos basta interesante pa splika. Si, pa nos por a papia riba dje. Ya, por tanto otro hende ta keda kontento awe, pero ya, es, es malwat es. También di keda pendiente ki rato nos ta ban tin un programa sumamente interesante cu Bertha despues di programa aki cu despues di programa aki cu Almir Godet. Prome cu nos cuminsa laga mi corda bo riba nos GoFundMe. Sostene nos cu bo donacion, sostene nos pa asina nos por sigui engrandece e programa aki. Awe nos a tin un reunion mi cu Netty y tambe Cynthia. Ta bay tin cosnan sumamente interesante riba e pagina di entrevista cu mi tin algun hende cu nos ta papiando cune pa cuminsa cu programa proximamente. Tin partido politiconan cu a acerca pa cuminsa cu programa proximamente ke men di den mi jeans patras si ke men di keda pendiente pasobra tin hopi cosnan hopi bon cu ta bay tuma lugar cerca nos aki riba bo pagina entrevista cu anto banda di e gofundme no lubida riba nos lot Esei ta riba nos página bo ta bai i nan bo ta haña e lòt pone. Asina ku e lòt aki ta yen, nos ta rifa e bunita pùf ku nos tin. Kortesia di unda atrobe, Netty? Magnifiek Living. Mi kier a entusiasmá tur hende pa ègt kontribuí ku nos. Hasi un un donashon chikitu riba nos GoFundMe òf kontribuí via di e lòt, no? Ta algu ta pa nos tur por tin probecho di dje. Dus ke motivá tur hende pa dun mei kumpra un lòt. Nos tin un par di number no a habrí ainda. Bo ta kumpra un lòt ta kosta kuater euro. Anto ya, dos sifra, dos chèns. Dus uh, kontribuí ku nos. Kontribuí ku nos. Pasobra ta pa un bon kousa, bo mes ta mira nos ta sinta tur dia, tur anochi, nos ta duna bo informashon, nos ta hasi nos bèst pa nos por ta mas objetivo tambe tur dia di nobo, duna bo kosnan ku ta alkansabel, kosnan tambe ku ta hopi, hopi importante, informashonnan al kaso. Kontribuí pa e bon kousa. Sí, sí, esei ta sigur. Laga nos ban a yama nos invitado Bon bini. Promé mi ta haña un pregunta kinan promé. Nan ni Vlak a puntra e GoFundMe ta meskos ku e teki? No, GoFundMe no ta meskos ku e teki. E teki ta di Bertha, anto e GoFundMe ta e página pa nos por a yega na material i mas ekipo. Unda mi por kumpra lòt, si bo wak riba e página entrevista ku e promé post te ariba ta nos lòt ku nos tin Morena. Ke men di esaki ta pa nos kontestá e dos preguntanan aki. Laga nos saludá Almir Godet. Almir, basta dia, kon ta ku bo? Hey Javier, felis dia pa bo, felis anochi Nani, tambe felis anochi pa Netty. Nos, nos tei, nos tei, wanneer bo sa trahando duru, logra na konvense hendenan ku ta trabou pa Kòrsou ta e mihó opshon. E kaso aki, naturalmente, ku fondonan ku nos tin ta pone ku bo tin un traha èkstra duru, pero tòg satisfecho ku resultadonan ku nos ta atkirí den momentu aki. Ok, sigur, sigur. Mi ta nota bastante basta den bario. Mi ta Sí, nota nos ta ku, ganando. sí, bastante move tur kaminda. Uno ku mi, ken a pasa Sí, ku bo sta awe, mi ta trabou pa Kòrsou, mi a tene asuntu di, asuntu di swaks ku mi ta pura pierde tambe. Diferente kaminda mi a komende ku boso ta kana ta kei di dianan. Mi ta wardando di dia boso ta bai Muizenberg, òf tenminste esaki ku mi konosé Muizenberg. So mi bario ku e mustra boso ei banda nen. Ok, no, nos a kana basta bario kaba, bèrdat Muizenberg ta uno ku no a risibí bishita ainda, pero nos lo yega Muizenberg tambe pasobra e plan ta paso fondonan ku bo tin, bo tin ku hasié di e manera ei Javier, no tin otro manera. Hopi a bisa ku politikonan no ke mira nan den nan bario, pero nos di trabou pa Kòrsou naturalmente ta kanando den tur trankilidat, ta komunikando ku habitantenan i e kos ei ta hopi importante, hopi lo balotá e e kanament di bario ei. Pero bo tin impreshonnan tin bia ku bo tin ku ta robes. Ta ora bo bai den e bario ku bai splikashon di habitante bo ta komprondé. Pa mi por djis un voorbeeld konkreto, por ehèmpel nos a bai banda di Ser Fortuna, anto mi promé impreshon pasobra mi ta bende hopi honesto ta ta ku un kosnan ku no tin di aber ku situashon sosial. E bario tabata shushi Javier. Shushi den sentido ku hopi water benta. Anto ora bo komprondé e motibu, ora bo papia ku e habitante bo ta komprondé. Nan ta splika bo ku un kas ku shete hende, un kliko. Un kliko pa bende shushi na dentro pa kolmo selikor ta pasa ora hende ta bon. Resulta ku e kliko ei ta yena hopi liye, ta pone ku tin ku deshasí di e shushinan di un manera òf otro. Anto ta asina ei ta pone bo ta haña hopi kos bentá den e bario no ta necesariamente ta pa falta di e habitantenan, sino pa falta di e maneho ku nos a bin ta hiba riba e pais. Esei ta djis un voorbeeld chikitu kon importante ta pa tòg un partido bai bario. Naturalmente tin partido ku tin miedu basá riba e maneho ku nan a bin ta hiba kontra dje barionan, pero nos si tin e privilegio di por bai komuniká ku nan i sa diferente inkietut ku nan tin pa basta tempu kaba. Sí. Laga mi hasi bo pregunta mesora, paso mi mira tambe den otro forma kinan di parti hende di Senia. Ora bo esnan konfrontá i bo esnan konfrontá ku algu asina aki, kiko ta solushon? Paso bo bisa ku si e tene den un kas, un kliko, kiko ta kiko ta e kos mas prioridat bo ta bisa esaki por ta si nos drenta nos lo traha riba dje? Ta sòru pa no tin si e tene den un kas, ku no por ta tene den e kas ku mester por tin na mes kas? Of bo ta bisa, no, ban traha riba Selikort pa por pasa mas frekuente, anto bo sa atendé esaki. Kon bo ta mira solushon den kasonan asina aki? Wak, e solushon bo tin un kambia di dos kaminda. Bo tin kuminsá solushoná esun mas fásil. Esun mas fásil ta haber un kliko èkstra. Un kliko èkstra ta esun mas fásil, anto di dos fase ta bin pa e kasnan ta kuadra ku nan deskripshon. Pasobra imposibel un kas, por ehèmpel, di tres kamer tin nuebe hende den dje, Javier. E no ta algu ku ta sano pa e famianan. Anto hopi bia ora loke tambe nos a bin ta konstatá ku tin tres generashon den un kas. Ya kabe nan ta indiká ku tin un kos ku ta hopi robes. Bo tin wela, yu, anto ku asta e wela tin un bisañetu den e kas. Ke men di tin un kos ku no ta no ta kuadra. Anto e kos ei riba término largu pasobra bo por yega komo polítiko bisa e tende aki mi ta traha un kas pa bo pero nos tin un traha dos dos stap. Loke ta pasando ta por ehempel si mi ku e bario di Silverstone aki a Dubai. Un kas bira bashí, nan ta skuif un hende fei di un e kas nan ta hinka den un otro. Tambe ta algu robes. Pasobra e bario ta bira un bario ku apesar ku nan ta sinti nan okey, pero nan no ta haña oportunidat di komo bisa, balansá e bario. Hende ta keda di mes nivel di e bario, por ehèmpel e ñetu E wela ei no ta mira un hende sali bai tra na dashi pa e bisa, An, ke ta manda mi tata òf mi ke ta manda mi na dashi? Ke nos plan ta bin pa ban balansá barionan, anto un di nan ku mi ta kere nos lo por kuminsá hopi lia kuné wak tin hopi tereno, FKP ya kaba a indikashon ku nan por tra riba dje, pero ta bouwvergunning, por ehèmpel Tera Kòrá mes ta unu. Tin Wechi tambe ku ta unu ku ta hopi leu, Esaki hende mester komprondé ku loke ta bay pasa na Wechi no ta na interes di esun di ménos rekurso, mirando ku FKP a kumpra e tereno i for di su propio fondonan i nos no ta biba un politika di hende loko di bisa FKP den aki bo tin ku traha kas pa esun modo pudiente, ménos pudiente, pero loke nos ta bay hasi ta buska modo di negoshá manera ta tin e proyekto sosial na Sapaté kaminda nos por kumpra parti di e proyekto ei bèk E hendenan ku tin di menos rekurso tambe por wòrdu mesklá den e totalidat di nan. Pasobra dikon e ta importante, Javier? Ke ta pasando ta ku ta buska modo di ke tu bai ekskluí esun ku tin ménos di esun ku tin mas. Si nos sigui hasi asina tardi òf trempan esun ku tin mas ta paga konsekuensia. Nos pensamentu ta di meskla nan di forma ku e bario ta wòrdu balansá e yu esun ku tin ménos ta e oportunidat di mira otro voorbeelden tambe e por e por bisa ey mi ke ta manera mi tata por ta òf no mi tambe ke bai traha un dashi ku un bachi bisti un dia. Anto no ta kosnan difísil. Bai na e pregunta ku bo a puntra mi e promé kos ta sòru pa e kliko i riba término mas largu a balansá e barionan bèk. Ki garantia pueblo tin ku ora bosnan a drenta gobernashon e loke bosan tende aki ta wòrdu ehekutá? Anto mi ta puntra a base di e pregunta ku a bini akinan di Morena Gompers ku ta bisa pero ta den bario ora di kampaña so, despues ta lubida e bario awor. Mi sa ku abo ta den bario henter aña, pero politico politico tin e stempel ei. Wak, ami ta un hende los di dje parti politica, ami ta den bario mi ta biba henter dia, ami ta den barionan constant, Cura Piedra, Juan Domingo, hasta Seri Fortuna, nan ta mi hendenan ku mi ta rond nan henter dia, Javier, sea cual sea e resultado ta, ami lo mira ku lo mi bai kambia, pero mi sa ku politiconan tin e stempel ei i dado momento berdad sa resulta ku e temporada di elekshon bo ta mira nan i despues nan a disparsé. Den e kaso aki Trabou pa Kòrsou netamente ta un partido ku ta bin ku praktikamente tur hende ta nos no ke bisa nobato pasobra nos tin vasto eksperensia kaba loke ta trata politika pero nos tur ta bini di esnan den Trabou pa Kòrsou hendenan netamente ka bin di bario bo tin hendenan di Kura Piedra bo tin hende di Suaks bo tin hende di Banda Bou nos partido ta hopi balansá nos partido ta Hopi balansá, tur hende bo por tin e garantia ku ta hopi difísil bo bai kambia nan lifestyle i saka nan fo'i di bario i nan bira diripiente ku nan no ta asesibel mas. Kementa asina nos a biba semper i mesun kos ku por ta un hende ta sali bai Hulanda e ta haña heimwee, mi ta maginá mi algu asina lo pasa mi si diripiente mi no ta den mi hendenan mas òf mi no ta den bario mas. Ta algu ku lo por pasa fásil. Ya, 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 ya. Interesante bo nos wak e desaroyo aki. Awor bo ta den bario, ke unda ku bo bira na Kòrsou awor aki, nos ta papia, ku nos ta ban kòmbersá entre otro riba infrastruktura. Ta un desaster. Ta un desaster. Kon boso ta mirando esaki aktualmente? Ke boso plannan pa esaki Almir? Wak, e problema di infrastruktura no ta asina grandi manera ta mustra, Javier. Loke ta pasa ta e e wegenfonds mester mester bin bèk. Awor bo laga i ta 100% ta bai den e wegenfonds, sikiera 60% di e wegenbelasting mester bin na e wegenfonds. Dikon esaki, Javier? Pasobra basá riba esei bo por traha un plan di mas aña. Bo ta haña ku bo tin entradanan garantisa i bo por traha un plan di mas aña kon bo ta kana yega. Awor aki bo no por traha un plan di mas aña. Dikon? Pasobra bo no sa kiko Minister di Finansas ta disidí ke ta duna bo. Si bo ripará último dos añanan pa tres añanan, ta den desèmber, nèt den temporada di awaseru, nan ta haña un par di miyon florin, anto ora bo mira kon nan ta gast'é, nan ta gast'é pa nan kab'é mas lia posibel. Nan no ta gast'é pa e ta mas efisiente posibel. Anto ta normal, pasobra nan sa bon bon si nan no usa e sèn, e sèn ta bai bèk. Den e kaso aki nos ta mira ku nos ta bin pa plania e trabounan 60% por ehèmpel di e wegenfonds, e wegenbelasting, asina bo por traha un plan di mas aña. Si bo wak nos hoofdwegennan, Javier. Nunka antes a tin un situashon kaminda nos hoofdwegennan tabata den tal kondishon. Awor aki bo ta komprendé, anto pa hende por komprendé, pasobra awor aki ta bai invertí por ehèmpel shete mion den brùg, ami no ke ta asina krítiko riba dje, Javier, pasobra mi no a tuma nota di e detayenan tékniko ni di e brùg ni di e presupuesto di e trabou. Anto esei ami no ke bai muchu den detaye riba dje, pero loke mi ke mustra si ku ta tin shete mion pa hasi e trabou ei. E ta e ta e ta e ta e ta kon ta bisa? Si e ta proyekto si òf no, importante ta pende komprende ku ta tin shete mion pa esei. Despues bo ta bai na e parti kaminda nan ta bai invertí 24 mion den área di ref. Tambe Javier bo tin ku komprende ku ta algu turístiko e ta. Nos yun no sa ki ta bai pasa ku loke ta trata turismo den añanan ku ta bini bai bini aki. Tin barkunan krusero ku ta e área ku nan ke drecha ei un a sali poko dia i el a resultá ku el a bai malu i nan a para mesora ku e proseso di barkunan krusero. Anto kon ta bira Javier? Kon bo ta manehá ku e tiki rekursonan ku bo tin? Bo tin 24 miyon bo ta tin ke den un área anto pueblo tin ku kore riba mars. E kos e no ta algu korekto, e no ta algu ku un hende ku pensa sano lo a hasi nunka di bo bida. Esun di brug, ami ta bolbe bisa mi ta un tékniko pero mi no tin e detayesnan di e brug. Mi no a haña tempu ainda pa bai profundisá di esei, pero hende bo komprendé ku bo tin 31 miyon florin Lo bo por hasi hopi riba bo kareteranan kuné, pero nos a opta hasi otro. Esei ta e problema, ku hopi bes nos ta bisa si nos no tin sèn pa hasi kiko, hopi hende ta kere ku ta sèn ta nos problema. No Javier, ainda sèn no ta nos problema, nos prioridatnan ta nos problema. Anto p'esei pueblo mester komprondé e tin ku vota Javier, bo tin un vota pa hendenan di bèrdat biba ku bo, hendenan ku di bèrdat ta komprondé bo. Esei ta nos problema. Sí, sigur, sigur. Um, pero bosan ta bisa bosan tin un plan kaba pa ku e situashon di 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 nos di nos kare infrastruktura aki. Bosan a a hasi un análisis kaba kompletamente ta bisa ok si nos drenta ta aki nos ta kuminsá ei nos ta sigui asin ta bai kana pa drecha. Wak, naturalmente bo tin áreanan ku lo bo ke hasi promé. Por ehèmpel, Suwaks ta un di nan. Ami pa mi smaak wak domingo, pero Suwaks tin un prioridat hopi grandi, mirando kon e habitantenan ta bibando na e momentonan aki. Pasobra tin hende tin ku sali ku saki plèstik para nan pia, otro tin un saki, un bòter di awa, un slòf, nan por yega ei for laba nan pia i saki bai sigur den temporada di awa serka kai aki. Sa di hendenan ku tabata tin kas ta yuri na e bandoná e kas pa e situashon, ke men nan tin un prioridat sigur pa nos, pero naturalmente bo tin ku respetá pasobra nos no ta bin un partido ku ta bin pa manda pa manda Javier. Nos tin profeshonalnan den diferente departamentunan di gobièrnu ku tin ku e plan e traha kaba, ta kuestion di duna nan nan rèspèt nesesario pa nan por ehekutá nan plan. Ta hopi sèn nos ta paga na ámtenarnan i oe sigur mi sa Javier Unu ku tin diferente proyekto, ta e minister ta skohe prioridat robes i no ta duna e balor na e ámtenar ku konosé su materia i ku a traha asina duru riba diferente proyekto pa nan komprondé ripiente ku no tin sèn pa ningun di nan proyektonan i nan ta sinta mira kon 24 miyon ta pasa bai nan dilanti esei aki den un solo proyekto. Javier, ta esei ta e problema di Kòrsou. Nos tin ku stòp di hasi manera nos tin hopi problema. Nos ta tin hopi problema. Prioridatnan di sierto polítikonan ta robes. E 24 miyon ei bo por a parti sigur den seis, shete proyekto ku ta tin un envergadura muchu mas grandi pa pais. Sigur, sigur. Sigur, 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 sigur. Awor, mi sa ku den bario ultimo dianan aki un chokonan ku bosan ta tende hopi tambe ta e situashon di skolnan, henter e enseñansa na Kòrsou. Anto boso lider a sali papia un tiki di ku skol di fishi, anto i nan ayer a Bert a disidí ku e ta atendé un poko riba e kontenido di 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 boso pensamentu pa ku skol di fishi. Lo ki awe bo bisa mi kon henter e pensamentu ta den direkshon di skol di fishi na Kòrsou i enseñansa den su totalidat? Den e parti di skol di fishi nos ta haña un señal bon kla Javier ke mester bèk. Ami ta oriundo di Skol di Fishi ta djei nam a bini, Rennox tambe a bini keme nos lider tambe a bini di un Skol di Fishi. Nos tur dos a bai Sint Joseph huntu, nos a bai MTS huntu i despues a sigui pa universidat. Javier. Keme di Skol di Fishi ta algu ku nos tin sigur na nos kurason. Naturalmente nos ta bon konsiente si ta tin sinku Skol di Fishi, no por kuminsá ku sinku bèk. Nos tin pensá di kuminsá ku unu òf te dos komo modelo piloto i wak si tiki tiki nos ta hinka nos hóbennan bèk. Den e kaminda ei. So naturalmente Javier bo ta komprendé ku tin hopi trabou na kaminda sigur pa loke ta trata e parti di konstrukshon i konstrukshon ta rekerí e paifeternan, nos lasernan, nos mardenheronan e ta e ta rekerí ku bo mester di esei i nos mester bai prepará hende den e direkshon ei si no kita pasa nos ta dueilando ku kranchi abrí den sierto sentido dikon So tur e proyektonan ku ta bini, un desaroyo ekonómiko bo ta ripará ku ta stranhero ta yega, ehekutá nan i bandoná e teritorio ku tur esèn i nada ta keda pa nos propio hendenan. E parti di skol i fishi kabia ta hopi importante tambe, pasobra nos mester realisá ku tin, mi sa unda Bertha bai ayera, mi ta kaba ku e parti kaba mi ta bai atendé e parti di Bertha ei, mester komprendé ku tin diferente kategoria di skol i fishi. Antes di nos ta bai LTS, Nos tabata wòrdu kategorisá komo esnan un tiki mas bobo den e kaso aki. Ami ta unu ku a slag pa Mavo i manera bo sa tin bia mayornan ta gusta tene nan yunan a bai Mavo ke a bai Avo. I m'a kue mi papelnan bai serka mi tata, m'a pidi el ke por koperá ku mi pa mi por bai LTS, pasobra esei ta mi soño. Mi soño tabata bira un bon karpinté. Anto sierto momento mi tata a firma e papel i m'a bai Sint Joseph Xavier kaminda te awe mi ta hopi kontentu di a partisipá den esei dikon pasobra ta woki m'a kuminsá ta lesa dokumento Xavier. E tempu ei no papia ku mi kuenti lesa pasobra koe no tabata interesá mi mashá. Anto sierto momento si mi lo a wòrdu pushá e tempu ei bai mavo den mi no tabata algu ku tabata biba den mi i lo m'a frakasá sigur. So no ta algu di ami. Awor aki bo segun bo ta desaroyá tin ora bo ta kuminsá mira otro kosnan pero e momentu ei bo no ta ta keda mira nada ku hende lesamenti buki eseinan. Enton mi ta garantisá bo tin hopi hoben den igual situashon awor aki e sistema ta pushando nan pafó òf mandando nan den un direkshon nan no ta deseá. Dikon mi ta bisa esaki Javier? Nos ta preparando hende aktualmente pa wòrdu eksportá. Únikamente esei, nos ta hinkando hendenan den sierto direkshon so di edukashon, kaminda pais no tin mester di tantu hende asina den e direkshon ei. Si bo mira kuantu stranhero trahando e trabounan tékniko riba nos pais awor aki, bo ta komprendé ku nos enseñansa a faya un kaminda. Anto di otro banda bo ta mira kuantu hende ta desempleá, Hendenan ku estudio, hendenan ku papel ta desempleá. Bo ta komprendé ku nos enseñansa no tabata di kòpel na e trabounan di futuro. Ja, Nos klopt. ta bini pa kòpel Sí. enseñansa na trabounan ku ta bai bira disponibel. Anto si bo hasi Ja. esei, bo ta komprendé ku por ta bo mester dos skol di fishi, bo mester tres skol administrativo, bo mester asta e huishoudenschoolnan bèk, pasobra den e parti di horeca tambe. Hopi kos Nos tin buraku den dje ku tambe ora un hotel a habri hopi bebo ta ripará ta awor si no ta pa covid probablemente Corendon lo ta pata pata di stranhero tambe nan mes koku dia Hyatt a habri nan mester a importá hende pasobra nos no tin sufisiente hende pa hasi e trabou ei. Kementa e tipo di kos ei nos ta bin kuné kosnan ku no ta difísil. Anto e parti di fèfèi. Ku Bertha papia di dje ayera, pasobra ami ta gusta sigui Bertha, so Bertha tin hopi informashon i i i i kere mi mi ta komo politiko bo no por keda sin skuch'ele. Esun ku keda sin skuch'ele ta hasiendo un fout hopi grandi pasobra bo ta sa tantu kos di bo mes ku bo a kere nan no sa ta unu, pero bo ta sa kos di otro tambe Javier. Anto bo ta sa pensamentunan ta. Mi di na mi saka mi mes afó, so boso no ta kansa mi on. Sí, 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 bo ta sa pensamentu tambe, pero e punto di Fefeik ta ta ku a primintí algu otro na su lugá. A bende, a bende e tempu ku lo bin un, un algu ku lo res, um, substituí un Fefeik. Pasobra e, e struktura ku Fefeik tabata tin ei, niun polítiko responsabel lo no por a kontinuá kuné, Tantu e gastunan ku tabata mara na esei. Wou pia no ke papia ku nan aki, pero sindikatonan tin un vinger in de pap e nanan kaminda nan tabata mara tur amigunan e nanan e gana muchu mas tantu sèn ku si nan la gana un sistema normal. Anto e kos einan, e tipo di kosnan no ta korekto i mester a hala un liña restrukturá pa bo kuminsá bèk. Pero loke a pasa for di loke a wòrdu primintí enteramente otro kos. Anto si el a bai robes enanan a yega ora pa korigié bèk, esta ku e fèfèik tambe mester mester bin bèk. Bo por ta lo tin ku kambia nòmber, lo tin ku jumpstart. Ami no ta e profeshonal riba e área ei, un kos bo ta sigur, fèfèik i LTS lo bin bèk Javier. Mi ta bolbe bisa atrobe por ta hende lo bisa bo nos no mester tantu asina no. Nos lo hasi un inventerisashon i wak si ta unu mes mester bin Javier e tin ku bin pasobra bo no tin mag di ekskluí ningun hóben ku tin ambishon pa sigui den un ramo di estudio Javier. Ta kosnan nesesario hende mester keda traha kas anke kuantu. Ehèmpel, no a eksistí un teknologia ku ta yega pega un pòchi wc pa bo. Ta un tèkniko mester hasi el. Kende e tipo di kosnan, e dak tambe, Javier, no ta eksistí te ainda e teknologia pa e dak wòrdu pegá ku un mashin. Sigur no riba un pais chikitu manera di nos akinan. Ja. Mi ta haña e, e lokualnan ku bo ta bisa masha interesante i mi ta aplaudí ku boso ta esnan un di e partidonan ku ta pensa riba e situashonnan ei. Sin embargo, lokual ku mi ta falta masha hopi mes ta ku boso lo ke introdusí e kosnan aki bèk. Pone ku e muchanan no ta wòrdu eskluí den nan, laga nos bisa, den materia, den funshon ku nan lo por tin den futuro ku tur eseinan. Ki ta bai pasa ku e sèn ku e muchanan tin ku lo tin ku gana si nan bira un kamarera, un waiter, un kiko ta bai pasa ku esei? Dikon mi ta puntra? Pasobra aki na Hulanda kaminda mi ta bibando awor aki, ta masha normal ku bo ta kuminsá bèrdat den e e pakus, bo ta gana e minimum, pero aki dies aña bo a keda traha den e pakus, anto bo ta bo ta traha un kas, bo por kumpra hasi un fiansa traha un kas pasobra bo no a keda pará na e minimumloon. Bo ta bèrdat den e e vak, laga nos bisa den e cao, vak twee òf vak tre, drie di e e e kos di minimumloon ei, di laga nos bisa di hendenan ku ta traha den pakus, pero bo ta subi trede, bo ta subi trede. A base di bo funshon bo ta subi trede, bo ta subi trede, bo ta subi trede. Dus, por ehèmpel, bo a kuminsá ku 1500 di minimumloon, pero aki dies aña bo ta gana 2800. Kiko ta Pa e na pasa Kòrsou ku te esei? ainda un tin un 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 manera ku e komersiantenan a inventá, ta ña bo ku un komersiante tin tres negoshi. E tin tres negoshi, por ehèmpel, e tin tres nòmber diferente. Ke men kada un biaha ku e kontrakt kaba, no ta manda e trahadó kas, manera manera tin algun ta hasi, mand'é kas, despues tum'é bèk. ta mand'é bai traha pa e otro negoshi. Anto e trahadó mes a bin ta aseptá esei últimamente i hamas i nunka lo baña un avanse den bo salaris. Pero pa loke ta trata e parti tékniko, no tin hende ta gana minimum loon den e área ei. E parti tékniko. E parti di kamarera ta kere e nanan mester bin no ta tur bia ta pa motibu di salaris e no por kumpra un kas. Hopi bia ta pa motibu ku e no tin un trabou fiho Unu anto e e área e e e e área turístiko ta un área hopi instabil den sentido ku nos tur sa e manera ku a bin ta duna e hotelnan e promé periodo kaminda nan no mester paga nan ta haña belastingvrij ku ta pone ku kada bia di nobo e hende ta yena kareta ta buska un otro trabou. Nos pensamentu relashoná ku esaki òf e diskushon ku tin banda den partido relashoná ku esaki ta ku sea bo ta duna tur dispensashon i pa semper asina bo tin garantia ku nan ta keda Of nos ta kuminsá kobra tur belasting. Anto einana nos no a yega na un konklushon ainda. Naturalmente bo tin mas detayenan si bo tin tene kuenta kuné. Pasobra ami ta un ku ta verstande. Bo sa ki ta pasa? Laga nos duna tur e belasting vrij. Ya nos tin hotelnan ku ta keda binti, trinta aña riba nos pais i bo tin stabilidat kaminda e trahadó por hasi un kariera. Tin otro ta bisa bo ku no, mester kobra nan belasting for di day one pasobra nan ta un negoshi igual tur otro negoshi den nos pais. Ke menta einan e diskushon ta te ainda, pero un kos ta sigur si, lo e no bai keda igual manera e ta, paso si no kada bia bo ta ripará, hotelnan ta bira, nan ta bai bon, despues e ultimo dos aña, promé ku e periodo aki pasa, tres aña bo ta ripará no tin mantenshon mas, kosnan ta kuminsá bai malu di ripiente i despues ora e ora yega bo ta komprendé ku e hotel a bai bankarota i ken a sali pèrdí semper? E trahadó. Esei ta un di e motibunan, paso si bo traha 30 aña den un kompania nèti, Imposibel bo traha 30 aña cobrando un mesun salaris. Loke ta pasa ta cada bes e trahador ta wordo di reset, tin bai traha pa un otro hende, anto ora e bai traha pa un otro hende bolbe cuminsa haci bo otro loke cana yega. Esey ta e e e problema den e área ey of loke nos ta Esey ta locual cu Netty ta bisa cu no ta tuma lugar aki. Aki ora bo contract ta caba cu si bo tin bai otro caminda, e aña di experiencia ey ta keda pisa riba bo CV, anto e schaal ey bo ta sigui bai cune. Anto manera na Kòrsou caminda cu bo ta bai bek na comienso pasobra ta bo prome contract, nan ta bin bisa bo e cos di semper si laga nos, mi ta mi ta bai mas leu cu bo. Dia cu si mi ta mi keda un bachi politico mesora, dia cu ami a fungi como medewerker, mi a traha como medewerker pa señor Bram, m'a wòrdu pagá bou di mi kapasidat. Pasobra a bin bisa mi ku mi no tin hbo diploma. No, pero eigenlijk e dana nan a hasi cherry picking No, bo sa ki nan hasi, bo sa ki nan hasi, bo sa kon e kos ta, pasobra esei ta esei ta un parti tèknis di di poli den den parlamento, e komishon huishoudelijke commissie ta wòrdu formá pa e mayoria den koalishon. Anto outomátikamente esnan den oposishon ku bin ku medewerker nan ta nan ta druk nan tiki abou. Bo komo esei ta un parti polítiko ta. Por ku nan no hasi e uso, pasobra normal ta bo último salaris ta konta den e e proseso ei. No ta normal ku bo tin bai para wak nada, si bo por bai belastingkantoor i konstatá ku esaki tabata su último salaris slip, e tin ku haña outomátikamente e promoshon si e no ta riba skal 12 i de al ocho mi ke sa, si no si ta bou di dje bo tin ku haña e e kompensashon ku tin ku bin èkstra. Awèl. Ta un inhustisia tuma lugá enanan i kere mi ta polítikonan mentalidat chikitu sinta wak e tipo di kos tai pa nos por kibra otro pasobra al final un bon medewerker pa un parlamentario ta nifiká un algu grandi pa pais pasobra hopi no sa kon duru un medewerker tin ku tra e parlamentario por broma pasobra esei ta e realidat si nan tin un medewerker no ta hasi nada e parlamentario ei no por funshoná pasobra su kosnan no ta wòrdu kanalisá òf reglá na òrdu pero pa loke ta trata e parti ku Netty a referí na djei Esta e parti di kaminda bo ta bai over ku bo otro ku e skal ku bo a bin kuné ultimo. Ta kere esei ta parti di nos lo tin bai tene kuenta kuné. Ami no ami no ta ta sa di e sistema di Hulanda i nanan. Ami a konta bo kon e realidat ta pasando na Kòrsou. Anto ami a pensa e momentu ei si tin stabilidat ku e hende por keda trae nanan periodo largu automaticamente le haña e aumento necesario. Na Kòrsou lamentablemente te ainda no gobierno pasobra tin un kos hopi mas erg ku loke net e presidente ta pasando. Tin hendenan ku a bai studia na Hulanda ku tin hbo nivo anto na Kòrsou no tabatin minimo loon pa esun klase abou por un hende ku hbo diploma no tin un minimo loon p'e. Nos no tin un sistema ku bisa si bo a kaba hbo ta nifiká bo tin un gana mínimo 3000 florin. Loke ta pasando awor aki ta tin hopi hende ku a kaba studia na Hulanda i a bin Kòrsou ku nan papelnan ta bira ta haña nan ta traha trabou pa 2000, 2100 florin nan por haña trabou. Anto mirando e situashon tin hopi kompania ku ta probechando di e situashon i ta ofresiendo nan esaki anto anto mind you e e e loke nan ta eksigí òf e loke nan ta saka como como um, CV ku nan ta exigí para HBO. O bo ta imaginá bo bo bai studia, tin tur bo debenan di estudio bo paga, anto bo ta kuminsá ku un salario di 2100, 2200 florin. Anto te kon ai ta pasando den pais aki, nos ta bin pa poko poko pasobra bira e problema ta asina hopi ku hende no por kere ku den un aña nos ta yega kambia kosnan aki, pero stapgewijs ta ripará ku nan lo bai kambiando ku tempu. Bai studia, bin mi pais bek, komersiante no por presta pa paga bo 2000, 2100 florin, so naturalmente ora Javier, mayoria di nos breinan lo keda den exterior Keda. kaminda ta gana tres, kuater bia mas tantu ku esei. Sí, sí, ta lokual ku ta pasando tambe Korekto. aktualmente, sí. Um, nan mi wak kinan, nan punto si salarios no ta subi tur aña a base di indexering kosto di bida. Kuminda tur kaminda ta ta Ah. mantene nan mes esaki. Tin e e e loon Pero no trader ta tin depende control. di Na loontrainer ta depende di bo contract cu bo compania mes. Indexering si sigun mi ta algo cu mester wordo haci, pero mi no por bisa bo fe cabeza awor aki, pero tin un maximo ke mester yega pa e por pasa obligatoriamente. Mi no sa cu ta Pero e lo 2 por pero ciento of kico mester bini di inflacion. Bo bisa bo fe cabes precies. Si e ta Claro. cero coma kico, anto automaticamente e hende ta perdele pasobra pa ley no ta obliga pa bo por indexere ora e ta bou di e porcentahe. Pero mi no tin e cifra corecto pa mi por bisa bo awor aki for di cabes. Pero tin un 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 caminda ke mester yega pa einan automaticamente e hende a hasi. Pero Wak ora kon boso ta papiando di um, ambtenaar ku um, sector privá, compañías di sector privá di gobierno. Pero locual ku ta pasa ta ku mayoria bia e hendenan, laga nos bisa, e gran mayoria ku ta cobra e minimumloon, no ta ka kai bou di niun CAO ku ta defende No, pero of e ta pali minimumloon pa nan si ta derecho. wòrdu e e minimumloon si ta wòrdu indeksá. I pa último aña ta sei so a pasa ta ta segun mi ta dia Pueblo Soberano ta tei nan a subi minimumloon ku algu, pero voor de rest nunka e minimumloon fue ya introdusié, indeksá so a keda indeksé ta p'esei el a subi masha minimal. Anto pero e e e parti minimumloon si mester ta honesto ku e ta wòrdu indeksá, pero nada mas hende no ta haña, hende no haña niun oumento real for di dia a introdusié. Wak cuando se pasa di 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 um, e infrastructura cu e enseñansa, sobre di bario tambe, pero al final ora bo wak nos ta keda riba un liña, no? Ta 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 manera cos e hende no ta wòrdu balorá den niun caminda, e no ta wòrdu balorá No, pa e tin un skol pa capacité, e no ta correcto, balorá pa e tin un cas pa capa e biba trankil den dje, e no ta correcto. balorá ni pa forma cu ta kohe shushi den cas, ta manera cu hende no ta realisa ku nos tin un situashon serio di no balorá otro riba nos nos pais. Wak alweer e aki, Jeremy, mi ta bolbe bistra over su wak. Ora bo ta den tipo programanan asi, bo ke papia mas general, pero hende mester ta konsiente pakiko e ta vota, Javier. Hende mester ta bon konsiente pasobra tin hende no nan no ta komprondé bo situashon. Anto, si e no ta komprondé bo situashon, Javier, nunka su bida e por pone su mes den bo sapatu. Ta mester bo mira desishonnan ku a wòrdu tumá, Javier, for di lockdown bin, bo por pa hende por bai bèk na nan dolónan ku nan a pasa den. Prioridat no tabata e mayoria, e prioridat tabata e grupo chikitu ku nan a bin ta sirbi semper. Sí. Para kon ta zwembad nan a duna permit pa limpia, a duna permit Sí. pa pata mata den kurá. E prioridatnan semper ta keda diferente. Anto naturalmente prioridatnan ku nan ta pone ta kosnan ku ta hopi mas kostoso, pero ta pa un grupo chikitu so. Anto siendo ku bo por hasi kosnan ku ta muchu ménos kostoso pa un mayoria. Ama ku un voorbeeld konkreto awor kon tin ka 24 miyon den un área di ref, kaminda ke 24 miyon bo por a smera riba nos pais i ora asina nos no ta den e situashon asina tòg. Af a lo ménos e tin speransa di ta mira proyektonan ku ta serka di nan, ora ki nos no ta mira el. Sí. Sí, sí, esei ta un berdad, pero el no locual ku bo a bisa awor ei ku e prioridadnan ta wordu eigenlijk um, midí na, na semper na fabor di esnan ku ya kaba ta den un posishon favorabel. Mi ke puntra bo e ora kiko i kon tra, Trabou pa Kòrsou eigenlijk ta bai Pasobra ami ta kere ku tin un parti di konsientisashon. Awor, hopi hende lo bisa, a bin ta papia hopi kaba keseinan, pero tòg mi ta sinti un falta kaminda ku e mensahe tin ku yega sí na e komunidat, kual ta e mayoria ku ta den e nesesidat, pa asina nan por bira mas konsiente di e situashon real i pa nan por tuma e desishon korekto. Wala, e, e problema ta ku a demotivá e votadó konsientemente. Nos ta kana den bario nèrti, por ehèmpel, ayera nos a bai den bario di Dominguito serka un grupo di hende ku ta tin un kandidato riba nos lista. Ta tin un par di primo ku un par di amigu ku a bis'é nan no ke tene nada nada di polítika. Anto Prima a bisa nan, Ora ei, bo sa ki ta pasa? Mi ta manda Renox ku Almir ku dos tres hende mas anto bosan hasi nan e preguntanan ku bosan sinti tin bosan duars. Wèl, bastranti nos honor nos a kai papia ku e grupo aki normal politikonan a kustumá ku nan ta yega manda trit. E kaso aki ami ku Renox dos a risibí un bòter di kokoriko serka nan, grande echo ku nan a mira e kosnan kompletamente otro ku nan ta aktualmente. Ke men nan no ta nan nan ta ta mira ku tin posibilidat ainda pa reskatá e pais aki. Nan a kere tur kos a wòrdu entregá i no tin niun opshon mas i nan no keda tende nada mas mes di politika. Anto konsientemente nan ta hinkando e hende den e huki ei, e hende pèrdè interes pa loke ta trata politika, anto e grupo ku nan a sirbi si Tabata tabata top'é pará na urna pa depositá e voto pa nan. Tiene e mayoria, e grupo mas grandi, e parti mas grandi di pueblo, tin un poder nan no ta usa. E poder ta sali bai vota pa esun ku ta mas serka di bo. Pero nèt e grupo ei a wòrdu asina neglishá sierto momento ku ta pone nan ta pèrdè interes i p'esei nunka e mayoria ku tin e forsa Semper el a keda dividí ku ta un grupo so ta bai i e gran parti ta keda sin bai, ku ta pone ku nunka nunka nan ta wòrdu sirbí. Nos e partidonan sa kaba kiko ta e e e e e e magia ku nan ta hasi semper, esta e manera di operá di nan ta ekskluí nan, fada nan, laga nan haña desesperashon, asko di polítika, anto nan ta keda ku e grupo ku nan sa sigur si nan trata nan bon, nan si ta lanta bai vota shedor. P'esei awoki e konsientisashon mester ta No mester ta trabou pa Kòrsou, pasobra ami ta hopi eerlijk den e kos aki. Sali bai vota pa partidonan ku bo ta sinti di bèrdat ta mishi ku bo i preferibel naturalmente trabou pa Kòrsou, pasobra nos a kaba sa kiko ta e situashon, pasobra no ta awe ku ta den elekshon nos ta den bario, sino nos a lanta den bario i semper nos a atendé hendenan ku ta bini netamente di bario. Sí. Um, na mi, na mi, na mi dal bo mes ora ora e pechi di misa e cambio ku bo ta den awor aki. Kon bo mes ta mirando e cambio? Pues kon bo bin bas ba bo tabata den e mundo di politica semper di bo ta bin di un familia politico pero bo a kue un zwaai ultimo añanan ki crea un talk show na radio um kaminda baña chance tuma over mes anto ku hopi éxito. Ku Sí, hopi bo sa. éksito, pero ba ba dal e kambio e bèk awor ki bai den polítika. Kon bo mes ta deal ku e situashon aki? Kon bo ta mira e e desaroyo aki pa ku bo mes? Javier, pa mi ta sincero cu bo, ami ainda no tabata prepara pa bai politica. Mi plan tabata pa aki cuater aña ora tin eleccion, mi ta completo den sentido cu mi a caba di planta tur mi pensamento y ideanan pa hende por ta tin e confiansa nan sa kico mi ta bin pa haci. Pero loke ta pasa ta, ami ta sincero cu bo Javier, mi ta domina politica, mi a nace den politica, anto Renox Calmes ta mi amigo di fo'i infancia. Ta un yamada mas na Renox tempu nos ta den Frente Obrero bisele ku mi mester bo, Renox ta tei. Tin mas ta mi amigu Wellon Donker tambe ta yama yama nan bisa nan dende ki bin pa nos ban atende kos pasobra nos ta yega e momento ku nos tin ku bai tuma over pa nos por sigui avansa e partido. I el a bini no tin masha hopi pregunta pasobra nos tin un konfiansa asina fuerte den otro ku nos ta konfia otro ku ora e yamada bin nos ta atende. I den e kaso aki señor Renox Calmes tabata huntu ku partido pen. Mi mester bisa ta basta diskushon nos ta tin komo amigu, pero mi mester bisa bo Javier nos ta amigu di bèrdat. Mi ta bisa bo asina amigu nos ta ku mi no a vota pa Renox ultimo elekshon, pero mi a vota pa Frente Obrero den e kaso ei, pero nos no a nifiká ku nos no ta amigu. Anto sierto momento nos tin un grupo ku diskutí hopi fuerte riba polítika. Esei nos ta den nos semper, ta den nos sangre ta, nos ta diskutí diferente situashonnan di pais i Renox ta den e grupo ei. No ta wega tabata hasi ku Renox di esaki, pasobra hendenan aki ta hendenan ku ta bisa bo bèrdat den bo kara i despues nos ta sigui pasa por ora di dia, sigui hasi nos kos na manera nan no pasa por e bèrdatnan ta wòrdu bisá. I sierto momento a bini e situashon kaminda Renox a realisá ku hopi kos ku no ta loke nos tabata para p'e tabata tuma lugá, ta realisá despues di a haña ami ta bis'el sierto momento un un squab tur e slanan ku el a wanta tur e tempu pa nan. Ora el a realisá esei, el a tuma su desishon. Naturalmente, Javier, si un hende tuma un desishon asin'ei, un por ta asina ku bo ta bira lomba laga e so pará awor ku el a kaba tuma un desishon ku segun nos tabata na interes di pais. Ami ta asina mitá, Javier, ora bo ora el a tuma su desishon Awor ku nos tur tabata mustr'é ku no ta esei ta e kaminda korekto, un ta un ta un ta un ta un ta korekto tampoko pa ora e tum'ele anto bo laga su so pará e diskirto. Ami sigur no ta e tipo di hende ei i m'a disidí pasobra mi sa, Javier, mi tin e kapasidat, mi tin e kurashi, mi tin e determinashon pa hasi nan loke nan mester wòrdu hasi pa reskatá e pais aki. Dado momento a base di esei a bin e e paso un tiki prematuro kaminda nos a disidí ku nos ta bai lanta e partido i e partido resultá di ta trabou pa Kòrsou. Sierto momento Javier mi mester bisa bo e partido aki ta asina disipliná ami mes no sa ki number mi ta ainda pasobra nos ta bai pa e kousa, e kousa ta kosnan ku tin ku bai tuma lugá na interes di e pais aki. Renox mes no Javier dado momento a bisa e no mester ta lider a disidí ku ta Renox ta bira lider di e partido dikon? Nos tin un realidat kon ku bo mira el tin hopi hende ta ama nan politika, ama nan mes politiko, bisa nan tin eksperensia, pero Renox si bo mira su desaroyonan di ultimo añanan ku el a kana yega desaroyá, bo ta bisa e ta un parlamentario den momentonan aki kompleto. Den kaso di base di esei, aki ta disidí ku ta Renox ta bira lider politiko di Trabou pa Kòrsou. No pa nada otro pasobra nos yun a disidí ku ei ami ta bai bira lider òf ami ta bai bira number dos. No, basá riba su eksperensia atkerí den parlamento ultimo tempo y su manera di perfila, disidí cu Renox Calmes ta lider di Bob Kòrsou. Asina e historia ta, no ta otro. Y mi sa e siguiente pregunta, Anthony. Anthony ta mi tio. No, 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 ami, no, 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 no. No, No, siguiente pregunta no tiene nada que ver con Anthony. Nos como familia stima, nos como familia stima otro masha hopi mes. Si bo mete ku Anthony, bo ta, bo ta topa mi para enanan. Si bo mete ku Mirna, bo ta topa mi. I mi ta kere di otro un banda tambe meskos. Si bo ripara ayera señor Andrade a sali papia un par di pantomina enanan, mesora nos a reakshoná. Pasobra nos ta un famia nos ta, Javier. E kos ei no ta kambia maske kiko pasa. Si bo mira nos dos ta pleita ku otro, Javier, pasa nos bai. So al final nos ta keda bon i abo ta ña bo den basta problema. Esei ta esei ta e realidat. Pero, pero, A mi tin, a mi tin un pregunta. Dat is interesante, oye, eh, paso ya como va bai de hanchi, eh, no me puntra No, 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 Javier, ey, laga nos keda un rato asina riba e situacion di Reno Calvins, anto ku pa trabou pa Kòrsou, despues bo ta bai den e hanchi aya di Anthony ku bla bla bla. Um, M'a skuchá bo hopi bon, Almir. Mi tin un pregunta. Kiko bo lo bisa pasobra un hende tambe a skibi, awor aki Renos ta tres aña bat bati e pueblo pro pro pro, anto awor el a sali for di nan. Wak, e, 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 Wara, wara, mi no a kabi formulá e pregunta. Ah, sorry. Anto um, awor el a sali for di nan, anto awor e ta mustra tur e kosnan, siendo ku e mes tabata ta huntu ku nan, anto e tabata bèrdat ta ba bisa e pro pro pro. Un di e kosnan ku hopi ta kuestionando ta Calmes awor aki ta ku um, den e asuntu di benta di UTS, den e asuntu di e kaminda ei di 24 miyon, tur e kosnan ei Calmes tabata ta, òf e lokual kaminda ku e tabata ta, tabata forma parti i a bisa ku e kosnan ei ta bon, anto awor aki e ta bisa ku e kosnan no ta bon. Kon abo awor, kon abo awor ku un di esnan ku tabata bis'é kalma esei kosnan ei ku ku sa no ta bon, kiko kiko, awor bo mes ta den un partido kuné, kon abo ta mira e kos awor? Wak, loke ta pasa ta ku bèrdat ta tin hopi situashon kaminda nos tabata diskutí hopi fuerte, pero hende mester komprondé polítika tin su parti kuné Javier, Netty, ku tin ora bo ta den un ekipo i por ta resultá ku ta abo ta e úniko hungadó dje ekipo na e momentu ei. I tin un ora bo ta yega den partido i bo tin diskushonnan ta tuma lugá den partido. I por resultá no tin ora ku bo tabata kontra dje kos ei, e kos no ta asina fundamental pasobra e afspraak ei nos ta trae den Kòrsou, trabou pa Kòrsou awor aki. Si e kos ta fundamental, nos no ta diskutié den partido mes. Bo ta haña presentashon riba dje, bo desishon ta bo ta tum'el, ke men si resultá mañan Renox a vota pro, Almir a vota kontra i i por ehèmpel Rayford Martina a vota òf a keda sin vota mes, no tum'é ku tin un problema den trabou pa Kòrsou. Tum'el ku ora e kos ta fundamental ta resultá ku e desishon bira di bo. Tin kosnan ku no ta asina fundamental i ku ta den partido bo ta sali komo un bloke pa enfrentá nan. Por ehèmpel e benta di UTS ku a wòrdu menshoná ei ta algu ku ta fundamental. Señor Calmes a hasi masha hopi pregunta mes relashoná ku esaki ku no a wòrdu kontestá. En realidat e no ta tin asina tantu kos di bisa den benta di UTS. Kila keda di hasi pregunta pa haña aklarashon ku te dia di awe no a wòrdu kontestá. Si bo riba awor aki e problema real ku a kana bin ta e machtigingswet ku ta bay wòrdu tratá djaluna kinan. Ta algu fundamental ku e Nancy Calmes a mustra partido ku esaki ta inaseptabel i e nan partido no a sostené. I bo ta resultá òf pa falta di strategia por ta pa sabí ku nan ta ta den partido, nan no a sostené Calmes e nan ku ta nan úniko asiento ku ta tin den momento ei, siendo ku tin hopi desishon ku a wòrdu tumá no tabata basá riba su mes pensamentu, pero dor ku bo ta den un ekipo i mayoria disidí ku ta aki nan ta bai, No a respetá esei i basá riba eksperensia ku señor Calmes a atkerí pa diferente situashonnan asina ei, nos a disidí den partido ku kosnan fundamental kada ken ta disidí riba nan mes. Naturalmente bo ta haña presentashon di e situashon, pero bo desishon ta keda di bo. Pa hende no komprondé mañan ku, mi ta bolbe ripití, si bo tene un a vota pro, un a vota kontra den trabou pa Kòrsou, ku ta un problema tin den partido. Ta basá riba esei nos ta bini Anto mi ta bolbe bisa, kosnan fundamental manera benta di isla, UTS, propiedat di pueblo, bo no por marele na desishon di partido sino desishon di e parlamentario na e momentonan. Asina mi ta kere nos a a solushoná un problema grandi ku kada bia bo ta haña bo ku hende ta tuma desishon, oke ta bai pasa atrobe. Den Maxi Kenswet pasó no tin akuerdo ei, bo ta ripará ku hopi hende ta bai kon bai na fabor di algu ku di prinsipio bo esta kontra dje. Nan ta bai ekskluí parlamento 90 dia di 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 trabou. En parlamento bai keda 90 dia inaktivo ora e e minister konstatá tin kalamidat i ku mester ehekutá e lei akinanan. Esei ta algu fundamental ke men hende por komprondé realidat polítiko. Tin ora bo ta tende bèrdat ku bo ta bisa bon, pero kon bin hende ki ta pro e kos aki? Mi konosé hende ki sufisiente bon Bo tin un partido ku bo ta pertenesé na dje i ta abo ta e úniko hungadó e momento ei riba vèlt pa e partido i sierto momento no ta tur kos abo so ta disidí pasobra no ta abo so ta e partido e momento ei. Mi no sa ku mi a splik'é sufisiente bon. Sí, mi a komprendé bo. Javier, bo tin mag di unmute bo mes? Bo ta di mute tambe. Mi ta di mute, si. Una bes bo a menciona a pida di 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 Anthony away. Anthony ta seca bo sa den partido Almir? No, mi mester bisa cu Anthony no ta seca nos den partido. Um, mi tin comunicacion cu ne si bo sa Javier como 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 sobrino. Ainda mi no a puntrele na unda e ta, e caso aki. A mira si ke la nan a saka un potret, un paparazzi saka un potret huntu ku partido KEM den e kaso aki, pero naturalmente ami tambe ta amigu di señor Martinez, Anthony tambe ta amigu di señor Martinez, mi no sa esaki ta relashoná ku baimentu dje partido ei, pero nos tur komo famia tin un relashon hopi será ku señor Martinez den e kaso aki i por ta ta gewoon un bishita di kortesia a tuma lugá einan. Sí, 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 ok, no, que no es un loco de saque ese fibo tampoco, hoy aquí. Ey, no, mi no lo voy a hacer tampoco. Almir, pa el próximo dia nan aki, no, kiko ta bira bosan um, enfoque di campaña? Ki, un, ki dirección bosan ta bay sigui den barrio mas claro, pero ki bosan ta, of na punto de otra manera, bosan ta den, den barrio? Kon bosan ta approach e hende i ki bosan ta bin kuné pa hende den bario? Wak, mi por bisa bo esei ta nos nos secreto ta, naturalmente bo tin un strategia pa bo por yega i convence e hende cu ta bo di direccion, pero loke ta bay bin mi ta bisa bo sigur ta Javier, nos ta bay splica e hende cu tin mas opcion, pasobra awor aki ta wordo bende cu ta Hulanda ta unico solucion den momentonan aki, si bo no a hesé di Hulanda ta nifica Prende muri tur lus a paga na Kòrsou no tin nada mas ku por sosodé. Anto ta e si bo mira e strategianan ku ta bini, nan ta hungando e wega netamente pa bo komprondé si Hulanda rabia anto tur kos a para. Bo mira kon e kosnan ta kanando sigur pa loke ta trata e leinan di konsenso ku ta bai bini òf nan ta bai purba bin kuné. Si Hulanda disidí ku e no ta kontentu ta nifiká ku no por sigui un proyekto mas, pasobra bo a dirigí bo mes solamente for di e kapital hulandes ku bo ta dependé di dje. Anto un pais Bo pone su mes am tur su webunan laga bisa den un makutu so. Anto mi ta sinti ku ta esei loke ta wòrdu promoviendo den lugá am den momentunan aki ku ta Hulanda ta úniko am solushon. Hulanda ta un partner bèrdat di nos, Javier. Pero nos ta bin pa negoshá am ku am ku rèspèt naturalmente pero eksigiendo rèspèt igual. Kiko mi ke men esaki? Wak, ta tin un situashon kaminda Hulanda slash Merka e eksigí di nos pa para tur relashon ku Venezuela. Bo, si bo ta ta un mandatario ku ta respetá bo mes na momento no, òf bo ta un mandatario ku ta pensa pa bo pais, bo ta bisa mi ta dispuesto, mi ta dispuesto, pero mi ekonomia ku Venezuela, 20% di mi ekonomia ta dependé di Venezuela. Kiko bo ke ubo bo duna mi 25% di loke mi ta bai perde? Ke mi a muta si mi ta bai si mi ta bai perde 20, bo tin duna mi 25 pasobra naturalmente mi a daña un relashon di hopi aña ku a sostené mi. Anto mi mester pone algu tangibel for di dje. Bo ta ripará ku esei no a sosodé. Pero ke a pasa awaki ta e 20% ei ta biniendo komo Hulanda komo e bon hende na e momentunan aki na geef bèk. E strategianan ei nos no ta bai aseptá nan, Javier. Mi ta bolbe bisa, nos no ta bin pa buska guera, nos no ta bin pa bringa ku niun hende, pero nos ta bin pa negoshá a base di mi pais promé. No ta bin pa sirbi ningun otro ku no ta mi pais. Anto si bo bin komo un polítiko ku e pensamentu ei, ku e sintimentu ei, Kere mi bo ta logra pasobra e pensamentu ei e hulandes tin. E hulandes ta bin pa su pais, e ta wak interes di su pais, pero djaki banda bo ta e politikonan ta mustra no nan ta bon hende, no nan stima nos. E kosnan ei no ta bèrdat. Hulandes ta un hende masha am friu. E ta papia di stimashon, e ta papia di negoshi, e ta papia di kosnan ke por logra. Ora e saka e shen miyon ei, e ta wak kiko e por haña bèk p'e a kambio. No ta nada otro. Pasobra no nan stima nos, kiko no. Atende ku otro puur basá riba interes di bo pais, naturalmente nan tambe ta wak nan interes. Den e kaso aki maske ta un bia nos mester buska modo di empatá e wega. Nos a bin ta pèrdè tur wega último aki, esta ora nos bai enfrentá òf bai negoshá ku hulandes, tur bia nos ta sali pèrdí. Anto ta esei nos ta bin kuné. Wak, tin un situashon mas, Javier, kaminda Tin rapòrtnan ku ta indiká ku entre 15 pa 20% di nos produkshon bai den korupshon. Yani tin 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 investigashon relashoná ku esaki. Mi a pasá pa menshoná bo e grupo chikitu ku ta gana mas di shen mion. Ora bo atendé ku e problemanan aki bo ta ripará kuantu sèn ta bin liber pa bo atendé kosnan den bo pais. Un di e kosnan ku Trabou pa Kòrsou ta bin kuné sigur Sí, nos a papia hopi fuerte den dje, pasobra semper nos a papia di korupshon, pero nunka el a wòrdu atendé. Mesun kos ku tin atrako team, team di joyriding, a bin un team di korupshon. Kaminda abo komo oyente ku ta yama radio tur dia a konstatá kiko, bo ta yama e kos un number anónimo, nan ta hasi un feitenonderzoek riba e situashon, so naturalmente un ta pa loko ta kore hasi kos, nan ta hasi un feitenonderzoek i ora konstatá esei, ta wòrdu atendé. Dikon nos ta usa nos propio yu di teranan? Dikon propio yu di tera? Dikon propio yu di tera? Di tera ta esun ku a bin ta sufri, e polis ta esun ku a bin ta sufri ken por haña su overtime pagá paso a a supuestamente malversá e sènnan. Anto nos ta bin pa usa duna e ámtenar balor. Ora e ámtenar haña balor kere mi ke ta produsí pa bo. Ora e produsí pa bo, ora nan mira hendenan kuminsá kai, ta nifiká ku e plannan ei ta wòrdu pará. Esun ku tabata kobra e e 15%, esun ku tabata kobra e 20% riba kada trabou ei, mester komprondé ku e periodo di e fiesta ya pasa i esei tin bai netamente pa kosnan di pueblo bèk. Ora bo bai realisá esei, bo ta realisá ku ta kasi 600 pa 700 miyon tin envolví den e wega aki riba e pais aki. Anto nos no ta grité djis pa grité, bo no ta tende nos ta bai Ministerio Públiko o no, nos ta trahando riba kosnan konkreto pa ora nos yega nos por hasi loke nos a primintí. Pasobra hopi ta pensa, sí, bo ta papia, pero kua sèn? Pero mi a mustra kaba kuantu sèn tin. Awor ku señor Gisberta ta bisando ku a haña 1.1 biyon ménos na entrada di belasting, ta algu hopi serio. Pero e ta mustra serio ora bo tendé na na sifra, pero bo obligashonnan tambe a bira hopi ménos. Un nan ta entre otro ku mandatario ku parlamentarionan no por a bia último tempu. Asina tin hopi proyekto mas ku a wòrdu pará ku ta pone ku e 1.1 biyon ku bai a ménos ta zona hopi, pero bo obligashonnan tambe a bira ménos. Ke men ora bo bai realisá por ta di esei, por esei ta un kuatershen, sinkushen, un kuatershen, sinkushen miyon tin na kòrt. Ke men nan ta bent'é semper grandi, spanta abo komo pueblo, pero ora bo buta e realidatnan den balansa, ta enteramente otro un realidat tin den pais. Anto e kos ku ta keda bisa kada bes, no tin sèn, no tin sèn, no tin sèn, E ta visto ora bo mira un bia mas prepara ketu, trabounan ka wòrdu saká últimamente ta loke nan ta visual, ku ta esun di brùg i esun di área di ref, pero mi ta garantisa bo ta hopi trabou mas a sali pasobra den e wega di koalishon aki loke ta tumando lugá aki mi ta duna bo esaki pero ami tambe ta bai kesaya. Ke men bo tin garantia ku ora señora Zita Leito a importá 35, 36 mion Pa e por ehekutá proyekto, partido man ta mai nan 40 mion den otro kosnan ku por ta mira i entre otro bo ta ripará ku ombudsman pa mucha bini siendo ku nes un di hende grandi no ta wòrdu respetá. Ke mi ta kere ta nesesario pa tin nan, pero e loke tin mester kuminsá funshoná promé. Promé bo sigui amplia tòg, bo tin ombudsman normal ku no ta wòrdu respetá. E tabata den parlamento último aki ta kata yora, si e manera no a yora. Pero bo ta lanta en bes di bo pro perfekshoná loke tin pa bo bai e siguiente stap, ki bo ta hasi? Bo ta hasi e kostonan mas grandi, bo ta amplia e kosnan, despues e kontrol bo no ta bai tine mas. Menta kosnan chikitu ku nos ta mustra bo ku e kosnan ei nos por bin hasi nan diferente. Anto bo por hasi nan diferente no ta nada di kapasidat, pasobra mi ta mi ta bolbe bisa bo nan tambe tin kapasidat, pero ta kurashi i determinashon i komprondementu pa ku e pueblo. Esei ta loke falta. Awor, ora bo bisa e kos aki, bosnan tambe ta polítiko, bosnan tambe ta wòrdu finansiá pa pa kompanianan, bosnan tambe ta rekoudá fondo, ta nifiká ku bosnan tambe tin danki di bai paga bèk, ta nifiká ku bosnan komo polítiko tambe ta bai hasi mesun kos. Anto, bo sa lástimamente ku mi Facebook ta di hèk, si no lo mi a screenshot Om om partinan di kombersashonnan ku mi a risibí anto ku te awe awor nan ta bai tende, awor nan ta bai sa. Mi a keda hunga bobo. Mi a keda hunga bobo pasobra mi no gusta bai den kosnan ku ta link hende, ku link ku bida, ku kiko. E kosnan no ta mi mi parti. No, pero bosan bosan tambe tin un por ehèmpel, manera mi tin entendí, un kontratista grandi ku ta finansiá boso partido. E tambe ta bai acabao próximamente. Ah, si ta e contratista pa ta referí, por ta e su casá mi sa mira seca nos na partido. Sí, Pero e sí, contratista sí. mes ami no a mir'é nunca, nunca mi no tin, mi, mi conoce si, den partido Trabou pa Kòrsou nunca, nunca, nunca mi a mira e contratista. E contratista ku bo ta menshoná ei, Probablemente el a hesina tantu kos ke no ta bai tin mester nada mas den próksimo temporada ku ta bai bini. Esei mi ta kere bo mester komprondé ta unda mi ta bai. No ta tin ten sufisiente tereno, el a hesi sufisiente kos den añanan ku ta bai bini e no ta bai tin mester nada di nos. Pero e realidat ta ami ta su señora m'a mira atendé ku partido. Enton esei ta algu masha normal pasobra e señor aki mi ta kere a kere den loke señor Calmes a kuminsá kuné i awor aki loke nos ta bezig kuné ta mas entusiasmo el a haña. E parti finansiero ku bo ta papia di djei ami no a ripar'é. No a ripar'é Javier di bèrdat mi ta bisa bo nos no a haña ningun sosten finansiero ta for di nos propio saku te ainda nos ta chambukando. Entonces esei nos ta haciendo real, natural, realmente chambukando ken a ken a bin ku kiko, ken a bin ku kiko, asina e ta bai. Naturalmente tin hende tin amigunan ta bin ku 200, 300 florin, pero e montante grandi ku ta nesesario ainda mi mester bisa bo nos no tine. Nos ta bai tin un un fundraising si próximamente over di un un komementu. Javier mi ta gari sabo ku ande hende ta pensa ku hende ta yega duna shen mil elu, dos shen mil elu, trabou pa Kòrsou a disidi kaba, esei ta inaseptabel dikon Javier? Ami tur hende ku konosé mi sa, anto Anthony sigur por konfirmá bo esaki, mi ta biba mi propio pensamentunan. Nos por debatí, nos por diskutí, sierto momento si nos no por haña otro basá riba lógikanan òf riba sierto realidatnan, no ta konvensé mi pasobra bo tin mas sèn ku mi. E kos ei pa ami no ta importante pasobra sèn ya kaba pa ami ta algu ku tin haber ku number i number yunka lo yega su máksimo. Keme ami lo no bai bende mi mes pa e parti finansiero. Resultá, anto esei ta loke ami ta bisa bo sinseramente por pasa. Por resultá ku un hende ta sostené bo finansieramente pa kampaña. Anto esei no ta nifiká ku ora tin maneho di pais e hende ki ta bin bisa mi kiko mi tin ku hasi, ma esei ta e pais ki kaminda ta kaba. Ta ber si ta esei mi tin ku bin hasi den politika, kere mi, mi ta sigui hasi loke mi a bin hasi ultimo añanan, mi ta sinti mi ta papia masha dushi mes na radio, Dòkter Aishley ku ta doño di radio masha poko mi sa mir'el. Uni ke meni e no ta bisa mi Elmir te esaki bo tin ku hasi of nada. Uniko bia ku Dòkter Aishley a a bisa mi algu ta un bia ku mi a invita e señor di grupo Jack den an programa el a bisa mi no karnaval ta loke radio no ta para p'e. Ke men ami ta asina mi karakter ta bo por tin shen miyon mes pero ora bo invertié bo no ta bin bisa kiko ta trata maneho di mi pais no. Bo ta bira igual por ta bo ta bira igual na kualke otro miembro i nos ta diskutí loke a wòrdu presentá e momento. I ke men e parti kapital ei, kere mi ainda ami no a mir'é, ainda e no a yega. Señor Calmes chambukando, ami chambukando, otro miembronan tambe igual Javier, si no nos lo kumpra programa tur kaminda masha dia pasó. Nos no ta bai spar nada pa e mensahe yega na komunidat, anto komunidat tin ku haña e mensahe paso kere mi ku hopi hende ta hopi demotivá pa loke ta trata bai vota. Mira, bo sa, ami bisa un kos personal rato di ami. Hesus mi ta kontento ku mi por rasibi e pregunta ei. So mi ta kontento ku mi Facebook ta será, ya nan ta stòp di molestiá mi ki tópiko ei. Bo komprendé? Un saludo pa. Ami ta komprendé tu komes ora Gabriel, mi ta mira tur e mi anto ami ta kontento ku tin ora preguntanan ta wòrdu hasi pa por haña aklarashon. Mi ta bolbe ripití trobe e manera ku nan ta referí na djei, ami no a mir'é nunka na partido. Su kasá si Tur ora ta ku nos, e ta kere den nos, e ta sostene nos, anto e ta un señora, ami mester bisa bo, super ferfelu, den sentido e ta un perfeccionista i e ke pa su kosnan kana nechi i ta riba esei ta diskutí. Pero, pero esei ta nifiká ku e señora sí ta den e partido? E señora ta un un sostenedor dje partido, e ta kere den loke ta bai pasa, anto mi ta kere ta un hende ku tambe a realisá ku no por laga pais bai manera el a bin ta bai últimamente. E tin e manera, e tin e kapasidat, e e sigur pa loke ta trata e partinan di a muta mi sa kon mi por ta logístika, e sistema di kon ta kon ta promoshoná ke eseinan, i den eseinan e tin ter un tim ta mustra nos ey asina aki asina aki. Ami no ta ami no ta tipo di hende nan ei ta ami ta hende ku ta bai kaya Bai hasi loke tin ku hasi, pero pa loke ta trata di parti nan, kere mi bo mester einan tambe den politica, i e señor di esun ku bisa, tene ki bon feita we, ey tene kuenta ku kiko, tene kuenta ku kiko. Ami no tene asina ei, pero naturalmente no ta tene kuenta ku konsehonan ku ta wòrdu duna, Korekto. Por ta mi ta pela, en bes di kada tres siman mi ta pela tur siman. Pero e tipo di konsehonan ei por taña. Pero e parti finansiero fuerte manera ta mi mensahe kere mi, nos no a ripar'é ainda, enton laga mi lag'é, laga mi bis'é asina awor. Señor personal, pero bisa señor pa mi di mi poco mi mester a mezclé den e cos aki, pero mi mester mester haci pregunta e ya mi curioso na e por drumi tranquilo awe, anto tambe dice de mi parti un pabien Pues paso wowo. tambe maña maña Ah, video nan no no bien di su cumpleaños si tambe maña video nan di su cumpleaños ta bay riba mi Sí. no ambo paso tur cosnan ke bo smoke di link Pasobra bo mes sa, awor aki un saludo pa Berto, nan ke mene mi ku Lennox ta brother, mi ku Almir ta brother, nan tin ku bati mi ku nan te dia mi hasi preguntanan ei. Wak, ami, Gabriel, bo sa bo momi tambe ta bini den mundu di media i preguntanan mester wòrdu hasi pa haña aklarashon. Tin bia politikonan. Antikuá nan bo di bisa no ta gusta sierto sierto preguntanan, pero ta ora preguntanan wòrdu hasí, Yeah. e aklarashon por bini. I si bo no hasi el, e kos ei ta keda biba su propio bida, ku Korekto, sierto korekto, hasta por korekto. perhudiká e partido mas en bes di yuda e partido. Nos no ta bini e pensamentu ei, si bo a hasi mi un pregunta skèrpi no ta nifiká ku mi no ta kontestá bo mas òf nos no ta amigu mas, pasobra naturalmente e trabou periodístiko mester wòrdu hasí sigur pa tene e programa tambe na un nivel akseptabel. Pero esei ta hende sabí ta pensa asina, no? Correcto. Hende sabí. Sí, wak, m'a ripará ku Hende ku den kapasiteit. Wak, m'a ripará ku hopi tempu bo ta kore tras di sierto hendenan i nan no ta kla pa, i mi tambe ta sinti el, nan no ta kla pa enfrentá ku hendenan krítiko sin sa ku hendenan krítiko ta yuda nan. Wak, último wak mi ta tin señor Girigori, minister di hustisia den programa. Pero via ora programa caba, practicamente manera gradicimi enorme paso nos ta contrincante politico, pero den mi trabou di periodista mi ta haci mi trabou corecto. Mi no ta periodista, manera mi ta, mi no ta un periodista, pero mi ta haci mi trabou corecto paso mi oyentenan ta informacion nan mester haña. Anto hende mester stop di tin miedo di enfrenta. Bo ta den un posicion cu ora wende yama bo pa entrevista por ta bo no por awor aki, Pero bo ta duna un kontesta ku rèspèt, mi tende ki awe ta djamars, djaweps nos ku hasi koki. Politikonan a bin no ta duna rèspèt na esaki, ke konsekuensia ku hopi bia bo ta haña bo ku hopi hende i sigur den e programa ku mi tin, bon bo keda ketu. E pueblo ta kuminsá spekulá i hopi bia e kos ta hasi mas daño ke ta hasi bon. Anto ami ta un di esnan ku ta bini Javier ta bisa bo ki ora ku bo yama mi pa entrevista den kualke situashon, naturalmente lo mi no hasi manera Steven Martina si, Paso cierto momento loke a pasa den tres djes trece, ami no ta e politico dje bobo ey, no mo bisa bo, bo sa ki ta pasa Javier, e topico aki ta di señor Rhuggenaath, bay entrevist'e paso ta su cartera. Ta e tipo di contestanan ey si lo bo por haña cerca mi, cierto momento mirando cu e cartera ey ta e minister encarga cu tin cu atende ami ta bay tuma sla pa hende si no. Pero si ta loke ta trata cos cu ta cartera di nos partido of algo ta degradá nos, créeme, lo mi no sconde yun dia pa duna un declaracion of un entrevista riba e puntonan. No, mi ta gosta bo pasobra bo ta bisa ami ta tuma sla pa yu hende si. No, ta realidad wak, ta politico nos ta, mi por bay para, loke pasa señor Martin ta un algo hopi grave. Mi por bay para tuma sla asina pa e prome minister, no, en ta bay toch. Anto e, e, e loke programa saka for na conclusion ta no, e realidad ta cu ta e ta esun cu a lesa e documento supuestamente, no ta hopi hende a lesa e documento. Anto esun cu a lesa e documento no por a defende e documento ante un audiencia. Pero bo ta ripara hopi hende ta defendiendo e documento manera ta masha bon, anto nan no ta tene cuenta cu e detayesnan, e detayes tecniconan bo tin cu wak nan. Esun ku a les'é no por a defendé. Awor ta kon otro abo por defendé siendo ku bo no a les'é? Tur hende ku ta aseptando e dokumento basa nan mes puramente riba e parti finansiero sin wak niun konsekuensia ku tin mará na e saku di plaka ku hopi be ta wòrdu butá. Anto nunka bo por yega na dje. Pasobra ki ora bo tira man, nan ta keda mand'é mas altu pa bo. Esei ta e realidat polítiko ku tin na e momentunan. Sigur, sigur. Hey, Almir, nos a bula un hora aquí. Mi ta mas contento menos hora. Sí, así ne, nos a bula un hora. Aha. Um, nami, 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 nos van back dies den fase final aquí na parte que mencionar ahora di corrupción, que menos por tin garantía que bosnan sigur lo be atender ku esaki manera mester ta y bosnan lo be atender tambe ku tur esnan ku quizás paso nos ta un país chiki Almir. Aha. Nos ta un pais hopi chikitu. Dia ku Almir ku Det Añela den un situashon ferfelu, Sí. ami tabata sa na extra. Aha, aha, aha. Kon ami ta hasi keda sin skibi ele? Ja. No, esei ta bo trabou tòg? Anto, pero, no, pero mi ke men ku bo ta ku ora bo a atendé ku korupshon den gobernashon, anto bo ta bai dal den bo hendenan por ta ku bo no ke topa ku nan den momentonan ei. Bosan ta habrí pa esaki? Wak, Javier, p'esei nos a manda un mensahe delantá kiko nos ta bin kuné. Ke men bo ta na ora ainda ku bo por deshasí òf stòp ku e práktika ei. Un ta yega nos a yega di sorpresa ku e tur hende ku man den mansa. Loke nos ta hasi ta atvertí bo pa deshasí òf kambia òf legumai e loke nan ta bezig hasiendo robes. Pasobra Javier, fuera bo ta hasi korupshon ta nifiká bo tin un trabou. E trabou ei bo ta suposi biba ku loke bo ta gana na entrada ku e trabou ku bo ta hasi. Pero ultimamente e hendenan a bin ta hasi dimas di e situashon i e parti korupshon a bin ta dominá. Anto Javier, mi ke bisa bo kon leu nos a bai ku e parti aki. Den partido tambe nos tin un meneer ku yama Eddy. E meneer aki ta un, e tabata ex minister di hustisia na Sint Maarten. Sí, sí, m'a mir'é. E manera ki tin un téknika hopi haltu pa loke ta trata investigashon. Loke ta pasa ta, e tipo di hendenan aki ta keda opservá asta nos propio miembronan i hala atenshon oso. Naturalmente Javier, hende no ta sali di awe pa mañan bai robes. Bo ta haña sierto indikashonnan, anto nos ta kohe hopi fuerte ora aki ku hende no ta baña outoridat di den partido pa bai robes. Pasobra naturalmente ora bo yega den funshon, tur hende ta haña amigunan nobo. Mi sa ku bo sa di e fenomeno ei. Ora bo bira minister, ora bo bira mandatario, e hendenan ku ta ta bo amigu ta sali un grupo suekestrá bo i mustra bo ku ta nan ta bo amigu, ta nan sa kon pa hasi tur kos i abo naturalmente no ta konta mas. Si, korekto, señor Edson Kirindongo. Un tremendo persona, Gabriel. Un tremendo persona, un hende hopi serio den loke ke ta hasi i ami tin un rèspèt enorme p'e pa loke nan ku el a bin ta kontribuí kuné den partido. Anto ta p'esei nos yega na e tim ku ta bai atendé hopi serio ku korupshon. So nos ta konsiente Javier ku ora nos yega ya kaba kasi sinkuenta sèn pa sesenta sèn di loke nos ta nos ta produsí ta bai na paga debe i no por permití ku aparte di esaki e otro 20% ta bai na korupshon. E ta algu ku nos lo no por bai sobreviví. I ta p'esei nos ta bai atendé ku e kos hopi serio. Anto hende no kere ku nos ta bai kana piki pieu riba tur loke ka pasa den pasado. Nos tin un tres kuater punto ku nos a disidí esakinan si ta bai wòrdu investigá te den profundidat, pero for de rèst Javier nos ta wak djinanan padilanti. Nos ta bai kometé fout di keda koba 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 i pèrdè e focus ku ta e futuro òf e adelante di nos pais. Nos a ripará ku hopi hende ta basa nan mes riba akusando otro, keda koba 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 i ta pèrdè e vishon. Pasobra nos mester yala un liña Javier, awor aki nos ta bin ku un plan di awe pa dies, diesinku aña pa avansá e pais. Anto esei ta loke Trabou pa Kòrsou ta bin pa hasi den e próksimo periodo. Bo sosten komo e oyentenan di e entrevista ku. Si mi ta spera ku bosan den bosan plan tin entre otro pa investigá kon e benta di UTS a bai. Esei ta unu sigur. Anto mi ta spera tambe ku den bosan plan lo tin kon e asuntu di kon e kos tabata portanan pa portanan pa trabou òf ta portanan pa shelu ke porta ta ta? Esei no ta esei mi ta sinsero ku bo Javier e no tabata riba e lista. Mi no ta bai divulgá bo tur pasobra naturalmente ta kosnan hopi hopi kompliká, ta kosnan ku nos a palabrá ku esakinan mester bai wòrdu investigá. Esun di esun di kaminda pa trabou ku bo ta referí na djei, e no tabata riba dje, lo mi lo mi tres'é dilanti wak si Sí, nan pasobra kon pasobra kòrda bon ta di despues Inselair e tur e trabadónan di Inselair mester la wòrdu registrá i nan pa nan. Kòrda ku mi tambe ta da e parti periodístiko, mi ta ripará, mi a bisa bo nos tin kuater punto, bo ta tira nan leu leu kere mi ta bai bisa bo kuater, bo ta naturalmente komo komo hende ku ban muda manera antes nèr profesor Vos ta bisa bo pa motibunan di pa no daña investigashon lo mi no por bai mas den detayes ku bo riba e puntonan, pero ta kosnan hopi serio i nos ta bin determiná Javier, anto mi ta bisa bo akinanan no ta bai ta ta pa ken. E kos ta ki mester bai wòrdu atendé pasobra pais no por sigui bai den direkshon ku ta bai. I m'a menshoná bo unu ku ta UTS, kere mi nos ta bai te den profundidat di esaki, kueste loke kueste. Si resultá mañan ku den investigashon mi mi dal den mi ruman, ya kaba e afsprak ta ku ta atendé ku e ruman ei tambe pasobra loke ta di pais Javier Bo no por haci asina cune. Si bo mira cuanto problema nos haña nos cune actualmente, hendenan ta bay na negoshi dal bewaker, un cantidad di cos pa motibu e decision robes enanan, pueblo ta sufriendo tur dia di nobo Javier bou di e condicionnan aki. Y esaki ta bay un investigacion profundo y keremi Javier, niun hende ka faya lo no bay scapa di esaki. No ta nos sistema di perhudica hende, p'esei mi a menciona bo solamente cuater punto Nos a disidí ku nos ta bai hopi profundo den dje, pasobra naturalmente no ta ami su sistema di bai buska hende pa sera. Por asina aki si bo no ta hasi ku un pais, Javier. Bo no ta bende un kos asina ei na anto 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 habusá di bo pueblo den e sentido ei. P'esei nos a skohe e kuaternan ei i mi mester bisa bo sinseramente kaminda pa trabou te ainda no ta riba e lista einan. Nos no hasi e lista ei hopi grandi pasobra ta kuater aña bo ta bai tin pa mustra pueblo ku ta bo ta kumpli ku loke nan bo a primintí. I si bo buta hopi dje kosnan aserka, ora bo yega na final di bo periodo, ta mihó bo bai bira rishèshi, pasobra bo no a ofresé nada otro na bo komunidat i lo bo por a opta pa bira rishèshi i resolvé e problemanan ei tambe mihor. Mi tin un lastu Mi tin un pregunta. minuut mas, Javier. Parti tambe di refineria, algu ku nos ta bini atendé kuné. Mester haña un operadó pa refineria. Kos ta algu hopi serio. Nos pais ta pagando awor 40 sènt riba kada liter di gasolin pa motibu ku no tin un operadó. Nos refineria ta un nos a pais awor aki no por asfaltá kaminda si bo ripará bon ta ku beton kana yena buraku. Meni semper antes un polítiko kuerdo, un polítiko ku ta antisipá ya kaba nos ta tin barku di beton friu para inana pasobra den e periodo aki ni maske bo tin bo nos ta produsí asfalto ora asina ta kai i ta ku beton friu ta yena buraku. Ni esei no tin ta par hende ku un krewa ta kana yena buraku yena buraku ya de kosa en un pais E nivel aki no por permiti su mes bai dje abou ei. Keme refineria tin nos prioridat, e ta bai wordu atende i keda pendiente Javier pasobra nos kondishonnan ku bai ta ku mester mester bin so niun hende ku bin opera e refinerianan na Javier, Kòrsou lo no ta nan core business, no ta Kòrsou lo bira e parti kaminda nan lo bai saka ganashi fe dje. Esei ta nifiká ku kua ku bin mester bai duna nos un preis super preferensial pa nos por baha nos kosto di bida. Nos kosto di bida ta hopi haltu, nos kostonan di operashon ta hopi haltu ku ta pone ku nos no ta bira atraktivo pa negoshi nobo bin Kòrsou. Tur e negoshinan ta pasa bai tur pais den Karibe i nos ta kere si nan. Parti esensial ku nos ta bin kuné ta ku ken ku bin operá e refineria ei, Kòrsou mester un preis super preferensial den e kaso aki pa nos por baha nos kostonan di bida. Den pula, Nete ta tin un pregunta. Sí, mi ta tin un pregunta a base di bosan kuater puntonan. Ah, mi ta tende skucha di enseñansa, mi kier a puntra kiko ta bai pasa ku identidat, identidat di e komunidat, di e pueblo. Kiko ta bai pasa ku e kultura? Wak, ayera um, mi ta bisa bo eerlijk, mi no ta asina diep den e parti kultura ei, señor Calma si ta uno ku ta biba kultura, e ta bailadó, e ta tur e konai, mi no ta yunda e konai. Pero e realidat ta, bo ta ripará Nan ta kitando identidat di e komunidat. Kitando e identidat, bo ta hasi e pueblo swak, bo ta dividié i bo ta manipul'é manera bo ke. Dikon? Pasobra bo no ta lag'é biba su kultura i su konosementu, su historia, bo ta lag'é his'é bent'é un banda di manera ku abo por kweke mentalmente i ke den e direkshon ku abo ke. Esei ta algu ku naturalmente nos no ta bai permití nèt. E parti ku bo mira kinas ku kasi kultura ei. Bo konta ke ta bin bek, anto ami ta unu hopi honesto, le bin bek Pero, estilo. pero, pero kon e ta si bin bek si nan a lanta? E, e, te ki nan a lanta e kos ku m'a mira Nan yen lanta un makamba. kos, mi por Yen, ya, mi yen, no- masha hopi makamba mes, mi no No sa ta kiko un nan tin ke ber desishon ku so, nos makamba. nos lo bai drai bek. Hasi manera no por drai nada bek. Nos ta drai e kosnan bek nèt. Wak, e kosnan mester wòrdu di drai bek pasobra si nos laga nan sigui manipulá nan, pronto nos mes lo no bai tin ningun balor. Esun miñó, Hulanda ta bai kuné pasobra ta sinti realidat, wak bo sa mes, Hulanda si ta disfrutá di bosan enormemente, di bosan kapasidat, Hulanda ta kue loke e tin mester i loke e no tin mester e ta push'é bèk aki bou. Bo sa kuantu yu Kòrsou a kere Hulanda ta nan salbashon último tempu i a regresá bèk despues di un aña kaminda e makamba e hulandes mester paga e pasashi mand'é bèk pasobra no ta tin otro opshon p'e. Te men Hulanda ta keda ku esun ku e tin mester, e ta keda ku esun ku e ta bon i loke e no tin mester, loke manera ta bisa loke no sirbi esei bota, e ta kue bent'é bèk pa nos komunidat. Ke men nos ta bin bèk pa atendé kosnan di forma hopi, hopi, hopi serio. Anto kiko kon serio nos ta bin pa bisa bo ku nos ta bai drai sierto kosnan bèk? E lei ku ta bai pasa djaluna aki, pasobra e ta bai pasa, E ta bai pasa paso nan a bende e koi kaba. Parlamentarionan no ta bai bisa masha kos. Dikon? Dos motibu simpel pa mi mi sera. Bo tin e lider politikonan ku ta e hala doi votonan di mas grandi. Un bek ta elekshon i ta resulta si bo bai kontra dje lider ta nifiká bo a bai number ocho, nuebe riba lista. Ah, si, Ta bira aha. difisil pa bo wòrdu reelegi. Mi esei ta e argumento ku mi por pusta ku bo ku djesun lo vota pro e lei aki mirando ku señor Rhuggenaath i señor Steven Martin ta esnan ku ta hala voto i ta nan ta disidí ken ta bin number dos, number tres, number kuater i den e volgorde ei bo por drenta parlamento bèk. Pero loke nos ta bai hasi ta ora nos yega nos ta bai draai e lei bèk. Dikon? Pasobra e lei aki ta un lei hopi peligroso ora bo mira pa loke ta trata kultura. Mi ta yega ku e lei aki, mi ta kuminsá ehekut'é riba nan mes. Pasobra esei tambe ta un posibilidat. Sierto momento, ora mi no tin mas, nan ta bin bèk, nan ta ehekut'é bèk riba no, riba mi. Ki ta pasa? Nos ta bai bira den un pais di guera. Kaminda nunka nos lo por haña otro mas. Ya kaba si ku no a dividí nos sufisiente kaba. Ora e lei ki bin, si ami bin drenta gobièrnu mañan i mi disidí di us'el na mi fabor kontra nan, ora e mulina bòltu, bo ta sinti realidat, bo no ta keda polítiko pa shen aña. Ora e mulina bòltu ku abo bia abou i nan bai ariba, nan ta nan ta nan ta ehekut'é riba bo i kere mi e pais ta keda dividí. I nos no ta bin p'esei. Nos ta bin pa uni e pais aki. Pa avans'é. Ora nos yega nèti, esun ku no a vota pa nos lo no wòrdu ekskluí. Pasobra esei ta e pais, e pais ki kaminda ta ekskluí esun ku no a vota pa bo, trapa e grupo aki so i bo ta trese separashon tur dia hasié mas, mas i mas grandi. Bo tin rason. Ey, Almir, laga nos gradisí bo ku bo tabata serka nos. Awo i maña un sen chikí ku djaluna próksimo boso lider polítiko Renos lo ta serka kolega Tico. Bis'é warda su culpa pasobra Tico tin un waslijst skibi. P'e si tin pregunta ku de, ke e ta bin kuné. No bira e cosa ta cuestion di warda culpa. Nos ta, ami, den caso di nos a palabrá ku nos ta bai comunica a base di e berdad i honestidad. I, i si bo puntra mi, lanta mi mardugá, puntra mi e pregunta ei ta mesun contesta lo bo haña, pasobra naturalmente mi tin mester corda ki magaña gebeer ayera i p'esei nos ta opta pa no gaña i nos ta cla pa enfrentá tur pregunta. Paso si bo kontestá ku honestidat i bèrdat, ta keda na e esun ku tin bai disidí mañan. Paso Javier, no ta tur punto ku mi a papia awe tur hende ta di akuerdo ku mi. Pero si un punto resultá ku bo no ta di akuerdo ku mi, mi no ta kere ta sufisiente motibu bo disidí ku bo no ta sostené mi mañan. Bo tin wak e e e base, e loke nos ta ofresé kompletu i sierto momento wak e porsentahe di loke nos ta bende i loke nos ta ofresé ta kuadra ku bo i depositá bo konfiansa riba nos basá riba esei. Ta mester señor Calmes, mi ta kere ta sufisiente kapas i si bo mira den parlamento Javier, no pasobra ta den mi partido, ami ta menshoná nan ku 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 mi ta menshoná mas tambe, si bo kue e parlamentarionan ku ami, esei ta ami aña desaroyá último tempu mas mihó, ta señor Calmes i señor Gibi Doran. Ta dos hende ku ami a sigui nan, nan a desaroyá nan mes Peco tremendo Javier. Señor Calmes a presenta un, un candidato pa un proyecto di ley. Si bo mira que señor Doran haci que parte di enseñanza con duro le puede tene y así es su baby y ta defende y ta, ta haci pregunta na al caso riba dje bin cu proposicionnan. Bo ta mi, mi ta bisa bo, mi ta sigui parlamento de acerca y pa ami esun ka desaroya mas como parlamentario, esun ka gara mas experiencia. No tin ningun otro señor Calma. Mi ta, mi ta de acuerdo cu bo, sí, den, e, den situacion ei, den e contexto ei, mi ta totalmente de acuerdo cu bo, cu si mi wak tur hendenan cu a drenta nobo den parlamento y compara nan nivel, mi ta bisa eerlijk, nivel y adelanto qua den funcion, mi tin cu duna Calmes e credito. Banda di esei bo tin un Menki Royer cu sa caba di hopi cos. Dus, esei ta, es, e sa caba, pero Calmes ta un hoben nobo den parlamento. E desaroya, desaroyo, si. El a desaroya enorme. Anto, anto, anto banda di mester bisa, desaroya wantando hopi, hopi golpi y sla di prensa. Korekto, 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 pero e ta. Nos mes tin un aña hopi skerpi riba Renox. Sí, pero mira bo enemigo to. Sí, no, ni un rato. El a comprende su trabou to. El a comprende, el ta respeta bo tambe su trabou. Bo trabou ta di cuestiona ora ta necesario. Nami bai mas leu un rato awor aki. Despues ku a yega Bertha a huma riba Renox, m'a aprecia masha hopi mes ku un hende masha yega mas na bosan manda mi un app bisa mi, bisa Bertha no stop, pasobra asina nos ta deci performance mas. Esei ta realidat. Wak, ami dia mi ta den frente no. Mi tabata skucha e radionan ku tabata kuestioná nos mas. Esei ta grandi pasobra den e shen disparatenan ku ta wòrdu papiai, pode ser tin dies ku ta yuda bo. Anto bo mester skucha nan. Si bo tende hende ku ta alabá bo, apoyá bo so tur dia, Javier, bo ta bai pèrdí. I ami no ke un prensa ku ta lali lali, ku ta chupa chupa. Ami ke un prensa ku ta analisá, ku ta krítiko i ta bin riba e punto. Naturalmente tin hende ta bira personal, esei ta otro historia, pero si ta riba e materia nos ta diskutí, Javier, hamas i nunka nos por bira enemigo òf rabia ku otro basá riba un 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 punto di diskushon. Loke a bin ta pasa último ke no mi ta bolbe bai la un tiki mas, e parti di bira personal ku otro, nos mester stop ke kos aki den e pais aki. Nan ta akusá señor Cleo, un kandidat di kos, nan ta kue señora Zita den pa su aparensia e kos tain, nos mester stop bin ku un politika diferente, un politika kaminda nos ta kuestioná e eshu ku tur nos forsa, pero e hende Hamas y nunca nos lo bira personal. Anto di otro un banda tambe laga mi bisa, laga mi bisa di otro un banda, mi ke pa politiconan tambe stop di un awege shushi pa cu prensa of pa cu comunidad, pasobra si tambe tin hende politiconan cu ta sinta tras e top, busca cosnan pa haci pa cu hendenan den comunidad of den prensa pa nan, paso hendenan, paso prensa ta critico riba nan. Anto esei ta pone ku e e e e kos ta keda bai bin konstantemente entre Sentro Medio ku Esei ta esei ta bira por otro programa. Ah, Laga pero nos queremos que gradisibo pa nos trabou pa Kòrsou, komunidat por tin garantia ku e fiesta no ta para, e fiesta di privilegiá tambe, sierto medianan riba otro tambe ta bai para. Keremi ku entrevista ku, si mi mira e e e slide show ku boso ta tin awor, kuantu hende, no mi sa mi ke bisa hende por un balor agregá pa ku formashon di mi komunidat, kere mi bosan tambe lo bira un plataforma ku lo bai haña kontenido. Boso bosan tin sufisiente siguidó, bosan tin sufisiente follower, te manera e tipo di aktividatnan aki nos lo bai engrandesé nan. Kere mi pasobra no por ta asina ku un radio kore bai live tin 20, 30 hende ta siguiele, ante radio ta haña miyones na propaganda di gobierno, anto djaya banda tin otro radionan y tambe plataformanan mene esaki tin mucho mas acogida y sintonia, bo ta ripara cu nan no ta haña nada for di e bolo cu ta da loke ta trata, hende por compra robes, pero ta un presupuesto tin pa loke ta trata media y den e caso aki e mester wordo parti hustu. Nos ta bin pa hasi hustisia, Javier, anto kere mi, no ta importa mi kon kritiko mi bo ta riba mi, no ta importa mi ku nos ta amigu òf nos ta no ta amigu, e kos ta basá riba hustisia i den kaso bo por tin garantia riba te abou i den media. Asuntu, pero nos ta bai pa atendé i no por ta asina ku un radio sin sintonia, un medio sin sintonia ta gosa di miyones di komunidat aki, anto otronan ta chambuká chambuká paso nan ta hustu. No, esun ku ta hustu tambe tin derechi riba trato igual. Sigur, sigur. Ey, Almi, danki. Danki na Otro bo, bia. Javier. Un bia mas un placer. I danki pa duna mi oportunidat di komuniká ku bo, um, tele, um, bo videntenan. I tambe Netty, un bia mas un placer di tin bo bek. Um, duru riba pia i mi ke deseá bo tur kos bon pa loke ta trata e parti salú ku tabata un tiki kemikoi, pero mi ta mira bo sprinchi sprinchi kinanan i mi ta deseá bo tur kos bon pa loke ta trata e parti. Javier, un Danki, bia mas danki. danki i tur kos bon. Sí. Bon, danki. Chao, chao. Bon, Kumindamente danki. banda. Chao, chao. Nati, bon programa hoy trobe. Ey, tremendo, tremendo. Mi ta, bo sa kiko ta hasi mi mas alegre? Ku mi ta mira hendenan mas hoben, kada bes di nobo ta bira mas konsiente, ta desaroyá nan mes, ta bira mas fuerte i nan ta sali pa e pais. Anto esei nos tin mester di dje. Kada unu ku lanta para Javier ta hasi i ta nifiká un diferensia pa e pais. E kambio lo bini na momento ku nan kada un lanta para pasobra e parti nos a kuminsá kustumá kuné, hendenan tradishonal, hendenan ku wòrdu laga nos bisa pushá adilanti dor di forsanan patras ku ta pusha nan pa nan bai bai defendé nan e forsanan ku ta para patras nan nan mes derechonan e kosnan ei tin ku kaba. Nos tin ku yega na e konosementu na un dia ku no ta esei ta demokrasia, no ta esei ta hiba e pais dilanti. Anto p'esei ami si ta gosa kada un hoben, kada un hende, grandi tambe, muhé, hòmber, kua ku ta ku lanta pa bai ègt pa e desaroyo i benefisio di e pais Kòrsou. Sigur, sigur. Sigur, sigur. Ban a rekordá nos hendenan finalmente riba nos teki i tambe nos lòt. Of nos teki no, sorry, nos GoFundMe. GoFundMe. Bo por wak mas ariba den e komentario. Mi ta bolbe pone un bia mas pa kalke kos. Bo tambe ku a drenta un tiki mas lat. Sostené nos shonnan un ta semper nos tin nos saku. Pasobra mi ta lanta bay traha tur dia, Netty ta traha tur dia, ta nifica cu nos no mester di e cen di bo pa yega den nos sacu, pero nos ta pidi bo sosten pa nos por yega na mas ekipo, pa nos por tin anto nami nami un cos bon den dianan aki, mi no yega fin luna, mi ta Black Friday, pone un cos bon riba e e GoFundMe aki modo cu otro siman cu Dios kier cu ta Black Friday nos por bay cumpra e laptopnan necesario cu nos mester ei of e laptopnan cu ta apto pa e tipo di trabou aki. Anto no bin cu mi den e discusion awor cu Black Friday, cu San Nicolas, cu kico no. Ban coopera pa nos por haña e baratillo necesario pa nos por cumpra e laptopnan entre otro cu nos tin mester y tambe otro equiponan cu nos mester pa nos usa. Banda di esey tambe nos lot, si bo wak riba nos pagina, Bo ta na nan bo por pone bo number Tiene ta manda mi app mi ta pidi nan pone por fabor riba e pagina pasobra bo ta imagina bo tantu kos ku nos ta hasi pa dia anto ta dificil ora pa nos be kontrola take care di un lot tambe nos mes así ke mi pone riba nan. Outomátikamente tin hende ta atendé ku e parti ei pa nos i ora ku e lòt yena, ma mira te den komienso nan un hende a puntra kon ta hasi paga, ora ku e lòt yena nos ta manda bo un link kaminda einan bo ta paga bo lòt. E ta 2,50 pa, no, mi ta No, 4 euro. 4 pa euro pa dos number, pa dos number di dos sifra. Ke men di pone e numbernan ku bo ke, nos ta markia atras di bo number, anto asina ta asina leu nos lo manda e link kaminda bo por hasi bo pago. Lastimamente ke esaki ta pa ainda na Hulanda so te ku awor aki, paso ainda nos no por match e sistema aki ku Kòrsou. Nos ta bai wak si nos por bai kuminsá via di PayPal pa nos por tin esaki tambe pa nos hendenan di Kòrsou. Ke men di tin hopi kos bon. Mañan ku Dios ke nos ta bai tin primeramente ami wak aki nan Nasha ku Dairon Wisken huntu ku Shaila Alberto i tambe Jean Henriquez. Awe tika purba na Jean pero e sistema di internet atrobe tabata malísimo. Pero mañan Nasha mes ta na Kòrsou, ke men e lo bai ta sintá huntu ku Sheila, anto einan nos wak nos por tin chans sigur e ora ei tambe den programa. Esaki lo ta mitá di 10 na Kòrsou, esta mitá di 3 aki na Hulanda. Hulanda. Esaki ta e programa Shelter Domestic Violence. Mitá di 10 i mei intenshonan. Shelter Domestic Violence, nos ta ban kòmbersá riba e tópiko aki dia 25 di novèmber, ta dia kontra di violensia doméstiko. Anto e e Almira bai hombo, mi ta tin un potrèt pa mi mustra Almira hombo. Hombo, lastimamente hombo, mi ta bay mustra Almira e potrèt aki hombo. Pasobra tin kos pa traha riba dje hombo. E e Almir, wak e potrèt aki, bisa Lennox tin kos pa traha riba dje. Pero ok, esei ta mañan ku Dios ke. Den nos programa di mai of merdia, no, si merdia aki na Hulanda, mainta na Kòrsou. Anto nos ta trahando riba dos programa mas, pero nos hala pa mañan ku Dios ke. Si nos halan lo ta tur dos lo ta bòm, ke mente keda pendiente. Anto, ora ku mi sera aki, laga nos bisa aki 24 minüt eksaktamente nos lo bai. Berta! Un flor pasei. Berta! Un flor pasei. Berta! Berta ta Berta, bisa un Berta. flor pasei van Heidoorn awe den su programa. Mi no sa kiko e tersio aki ke men ku un flor pasei. Mi no por komprendé dikon, pero awe lo bai tin un flor pasei den e Berta, programa. Berta, Ma Berta. mira un asunto hoy ku ami tambe mester watch out pasobra awe Berta bin pa mi amigunan. Anto el a hasta manda mi un app bisa mi ku si mi no por ke kos ei keda for e programa we pasobra awe ta bin spesialmente pa mi amigunan ke men di laga mi ta pendiente mi ta wak bosnan un bay bek riba nos plataforma entrevista ku ami bisa asina aki mi ta sumamente satisfecho ku e desaroyo di e plataforma aki mi ta kontentu. Ami ta orguyoso. Sigur sigur. Shanan tur, te mas gratis, nèt yo. Sí, bon nochi.